أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada siang hari ini dikumpulkannya Allah Subhanahu wa Ta'ala di tempat ini, yang mana mudah-mudahan dengan berkah daripada perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita, dosa daripada kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Mudah-mudahan kita senantiasa Allah berikan keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan perlu dipanjangkannya umur dalam taat kepadanya Allah, dan mudah-mudahan kita beratan diberikan keselamatan di dunia ini dan terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid darain amin. Sifat yang ke-16 yang wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala kita ketahui dan kita yakini, ada namanya alimun, artinya yang mengetahui, maka mustahil yang jahil. Dalilnya yaitu dalil sifat ilmu adanya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia senantiasa minta pertolongan daripada Allah Ta'ala di dalam tiap-tiap hal ihwalnya, dan minta peliharaan daripada tiap-tiap kejahatan dunia akhirat adanya. Jadi kembali kita mempelajari dan mengetahui serta meyakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ada bersifat yang ke-16, ngarannya alimun. Alimun artinya yang mengetahui. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala ada bersifat ilmu, mengetahui. Kemudian ada lagi namanya alimun, yang mengetahui. Jadi selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu kadada nang baisi pengetahuan. Kenapa? Karena nang baisi pengetahuan Allah, dan yang mengetahui pun Allah juga. Jadi kita paham yang pertama dulu, Allah yang mengetahui, berarti kita ini jahil. Seberapa apapun pintarnya, seberapa pun kita sekolahnya, setinggi apapun ilmu yang ada di dalam hati kita itu, berarti ampunnya Allah. Kenapa? Karena yang mengetahui itu sifatnya Allah. Berarti kita ini jahil. Nah, ringkas aja, sederhana aja, bukti lain kita nang bersifat alim, bukan kita nang mengetahui, kita rancak ngarannya kalumpanan. Padahal tahu benar sudah. Inggih padahal pinandu benar. Cuma bisa aja karena hilang nang pinandu tadi, hilang nang pengetahuan tadi. Kenapa jadi hilang? Karena lain ampun kita. Ilmu tadi lain ampun kita. Jakanya ampun kita kada bahi hilangan. Inggi jakanya ampun kita kada baampihan, cuma kadang-kadang kayaknya bisa hilang, bisa kalumpanan, bisa kada ingat.
Leh berarti nangaran ilmu dalam hati kita lain ampun kita sabujurannya. Macam itu satu adalah. Lah biasanya bilang tahu benar, sanya kalawasan inggih tuhaka sudah pangalumpanan. Rancak kada ingatan, rancak kada tahu lagi. Berarti ilmunya itu artinya apa? Lain ampun kita dan bisa diambil Allah. Nah satu adalah. Kemudian lagi yang kedua apa? Kalau kita sudah tahu nangaran ilmu sifatnya Allah, nang alimun pun sifatnya Allah, nang mengetahui, berarti Allah Ta'ala aja nang satu. Kemudian bila mana ada di antara hambanya Allah, kadang-kadang diberi Allah juga ilmu tadi. Kadang-kadang sifatnya Allah alim tadi nampak pada si hamba, maka mulialah si hamba. Nah macam itu lah. Jadi orang-orang yang berilmu alim ngarannya leh. Nah, alimnya itu kenapa jadi dimuliakan orang? Nang beilmu itu kenapa dihormati orang? Nang beilmu itu kenapa garang dipuji orang? Karena apa? Karena inya memiliki sifatnya Allah. Nang alim itu Allah, diberi Allah lawan si hamba. Nang kada bayi sini diberi Tuhan. Jika bahasanya diinjami oleh Allah, diandak lawan si hamba nang jahil nih, lalu inya alim maka mulia inya. Nah lah mulia inya. Dan kita memang disuruh, kita pun disuruh memuliakan orang nang alim. Kita disuruh juga memuliakan orang nang beilmu. Kenapa? Karena ada sifatnya Allah di dalam dirinya. Macam itu. Amun kita pandang kayak manusia biasa sama aja. Ya le, makan juga, minum juga, guring iya juga sama. Lah anak babuah juga sama. Bercari juga sama. Cuma kenapa jadi mulia? Karena kita disuruh memuliakan ada sifatnya Allah yang Allah Ta'ala berikan, yang Allah Ta'ala letakkan dalam diri si hamba. Lalu bangaran alim itulah. Nah kita disuruh lah karena sifatnya Allah nang ilmu atau sifatnya Allah nang alimun ada pada si hamba tadi. Nah yalah kedua lah. Jadi kita ambil pelajaran dulu. Yang pertama berarti Allah Ta'ala aja yang mengetahui itu. Selain dari Allah, selain daripada Allah jahil berarti. Nah jadi kita kada patut mengaku alim satu. Kemudian yang kedua, apabila sifatnya alim tadi, sifatnya Allah diletakkan kepada si hamba, maka mulia si hamba. Nah makanya kita tuh apa, Allah Ta'ala kita diminta lawan Tuhan supaya menjadi orang nang beilmu. Ingin minta lawan Tuhan supaya menjadi orang nang alim. Nang alim itu bahasanya kadang nang sarana harus jadi guru kadang leh. Karena dalam hati berarti harus jadi guru berataan lah. Kada sarana jadi guru. Nang ngaran alim itu beilmu artinya. Nengaran alim itu mempunyai ilmu, kada sarana harus jadi guru. Nah makanya teh pasan bari ujar paguruan. Nengaran berhasil atau kada berhasil itu bukan dilihat daripada kawa maajarnya. Seandainya orang sakulah, seandainya orang menuntut ilmu, amun kaum ajar berhasil lah, berarti kada itu patukannya. Nangaran berhasil itu mempunyai atau mendapat ilmu, kaum amalkan itu berhasil ngarannya. Nah macam itulah. Ada kita tuh kadang-kadang salah pandangan. Sakulah inya, lawa sakulah, jauh sakulah, sakalinya inya kada maajar baya bulik, kada berhasil berarti itu salah. Karena berhasil atau kadanya itu seorang untuk ilmu ketika inya ilmu dan mengamalkan berhasil. Nah macam itu. Nah jadi kita ini penting harus menjadi orang nang beilmu lah. Nah itu yang kedua. Jadi mulia lah orang nang beilmu. Bahkan kita disuruh lah nang jar Nabi kun aliman. Kalau nyakawa kita ini usahakanlah menjadi orang nang beilmu. Kenapa garang? Karena innama yakhshallahu min ibadihi al ulama. Karena nang sekawa sebujuran nang benar-benar takutnya kepada Allah itu hanya orang-orang nang beilmu.
Karena orang nang beilmu, nang ilmunya manfaat, kita nih kan menuntut ilmu barataan, inggi kahulu lah, kahilir lah, kemana-mana menuntut ilmu. Lalu kita nih kadang-kadang apa mendapat ilmu nang manfaat dan bisa juga ilmu nang kada manfaat. Ilmu manfaat itu napa cirinya? Inggih kita ini kan kemana-mana belajar, ada yang keluar negeri, inggih baik isi bahasa kita ilmu agama atau ilmu yang lain-lainnya, kemana-mana kita kan karena ilmu itu luas, ilmu Allah itu pengetahuan Allah itu luas macam-macam dah. Inggih kada sebatas ilmu agama aja, nah kemana-mana kita belajar itu sudah. Nah inggih, lalu karena katanya nang ilmu nang banyak benar ilmu ini nang ngara manfaat tuh apa definisinya? Satu adalah ilmu yang menambah takut kepada Allah, manfaat berarti. Nah, jadi ilmu kita misalnya kita di sekolah di pelajaran tuh ada berapa ilmu. Nah, inggih lalu namanya nang manfaat menurut agama ketika ilmu tersebut kita tuntut menambah takut kepada Allah. Nah, itu berarti bermanfaat. Amun kada bertambah takut kepada Allah berarti ilmunya kada bermanfaat ngaranna. Nah, macam itu. Ini kadang-kadang bisa biarlah khusus ilmu agama, kadang-kadang khususnya ilmu agama. Apabila kita ini belajar ilmu agama, sekalinya wani lawan Allah, ati wani itu apa larangannya digawi, inggih suruhannya ditinggalkan, berarti wani lawan Allah, berarti ilmunya kada manfaat. Berapa banyak orang yang menuntut ilmu gawiannya maksiat saja. Berapa banyak orang yang sekolah misalnya tapi gawiannya kada taat ibadah, berarti ilmunya kada manfaat. Nah, kenapa? Karena ilmu yang manfaat adalah ilmu yang menambah takut kepada Allah. Nah, di antaranya lagi napa nang ilmu manfaat itu, nah antaranya napa adalah ilmu apabila kita tuntut menambah tahu, menambah kenal akan keaiban yang ada dalam diri kita, macam itu. Kadang menambah bahasa kitanya, menambah asa harat mentangan beilmu, asa hibat mentangan beilmu, asa apa bagusnya mentangan beilmu kada sekalinya. Nah, ilmu manfaat itu napa semakin kita belajar, semakin kita mendapat ilmu, semakin bertambah aib nang di diri kita. Nah, macam itu. Nah, itu nang bujur ilmunya. Kadang-kadang ketika kita belajar, oh seorang pahibatnya nah, inggih, oh seorang pembagusnya bacaan nah, oh seorang pembaiknya gawian nah, imbah menuntut ilmu berarti ilmunya kada manfaat. Dan makanya kita aja nancap doa, Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiba. Minta doa ya Allah beri ilmu nang manfaat. Nah, ilmu nang manfaat lah. Nah, inggih kita ilmu menuntut ilmu sudah bagus. Kemudian dapat ilmu nang manfaat pulang diminta. Nah, karena banyak benar orang dengan ilmu tersebut orang kada manfaat, imma tadi kada menjadi taat ibadah kepada Allah ilmunya, wa imma bertambah apa, wa imma kada melihat akan aib dirinya ketika inya beilmu merasa hebat. Nah, itu artinya ilmu kada manfaat macam itu. Nah, inggih. Nah, jadi dua sudah tadilah inggihnya kita ketahui bahwasanya di antara hikmahnya Tuhan bersifat alimun tadi. Nah, inggih kita jadikan kita ini menjadi orang nang beilmu kun aliman, inggih amun kawa, inggih au muta'alliman, amun kada kawa kita nih seandainya kada kawa menjadi orang nang beilmu, inggih nang kawa misalnya apalagi kawa memberikan lawan orang lain, manfaat lagan orang lain, makinnya misalnya kayak itu kawa lah inggih. Bahari ada pasan paguruan, ujar paguruan, amunnya ikam alim nangai inggih ikam jangan hendak bermanfaat ilmu. Bapak kenapa mudahan dimanfaatkan orang. Jadi apa bedanya jar kita? Inggih amun kita hendak bermanfaat hidup berarti kita nang berisi ilmu bermanfaat. Berarti seorang hendak memberi nih, seorang hendak melajari orang berarti seorang berisi ilmu. Amun dimanfaatkan orang apa? Apa artinya? Orang hendak. Nah, berarti orang hendak kita ini biasa ya, kita ini merasa kada berilmu, kita ini kan merasa kada bisa, cuma orang hendak belajar, berarti orang hendak kita kada merasa bisa melajari, kada merasa berisi ilmu, kada, cuma orang hendak minta ilmu. Nah, itu hebat berarti ya, nah bujur kita bujur.
Nah bujur itu nasihat paguruan adalah, nah ingatnya paguruan itu nasihat itu supaya jangan merasa hebat. Ini sudah inggih beilmu, inggih merasa hebat kena salah tah. Amnya gujar guru arwah guru Sufyan Nur, guru Sufyan Nur di keraton Jasidin nangaran guru itu inggih kada mulia. Kenapa garang? Amunnya kita bertambah ngaran Jasidin ada ngarannya di mukanya GR. GR itu guru. GR itu guru tingkatannya nih, pangkatnya kan ada GR aja, adanya di muka tah lah. Siapa misalnya ada lah bisa apa ngarannya? Ada tak buat GR. Jadi itu lain guru, ya guru Sufyan Nur itu apa arwah? Bapak artinya GR itu gayung rusak. Gayung rusak Jasidin, lain guru itu. Murid tuh lah, supaya jangan sombong, jangan banyak benar karena di antara perkara nang banyak benar mau orang sombong satu pangkat tuh ya ilmu. Itu paling banyak sudah, makanya di antara fitnahnya orang alim, orang berilmu sombong. Itu fitnahnya tak. Sombong inggi merasa orang pembagusnya pak alimnya sudah inggi lalu sombong itu fitnahnya. Kada mau lagi menuntut ilmu, sudah jadi guru bang, sudah berilmu bang, seorang sakulah bang, seorang tinggi bang, seorang tuha sudah kada mau lagi menuntut ilmu, ya sombong ngarannya. Nah di orang menuntut ilmu itu sampai kali yang lahat kada beampihan siapakah, kamanakah, siapakah gurunya, tetap menuntut ilmu pulang. Lah inggi itu nang bujur. Lah iya nang kaya nang bahari di zaman Abah Guru Sakumpul toh. Ya lah inggi luar biasa ketika pengajian Abah Guru Sakumpul tuh napa nang hadir tuh nang tuha-tuha, bahkan nang dahulunya pernah mengajari Abah Guru juga paguruan berarti. Hakunnya belajar lawan si murid, oh ini memang kayak itu nang bujur. Berarti nah hakun belajar lawan si murid tadi, hakun belajar lawan nang anum tadi berarti kada fitnah orang alim karena fitnah orang alim sombong kad hakun lagi belajar. Supan aku jar belajar, padahal aku sudah jadi guru karena kelihatan murid. Jadi kelihatan murid kena supan jar. Nah inggih kayak orang juga duduk di buncu juga, duduk di pulatar orang juga supanan aku seorang guru sudah. Nah iya tak, itu fitnahnya ngarannya. Nah, jadi ada kadang-kadang macam itu, iya fitnahnya orang alim tadi. Nah, ini orang-orang nang bujur ilmunya, ini kadang merasa hebat, ini tetap aja menuntut ilmu biar tuha. Inggih biar nang melajari ta'anum, biar nang melajari murid sekalipun tetap aja belajar juga kan hebatnya bukan guru mata kurat oleh hebat benar luar biasa. Inggih kadang nang bahasa tuha, mana murid seorang pulang, inggih kadang mau hadir berataan. Lah, inggih dikulilingan nang apa ketika pengajian abah itu paguruan berataan. Ya leh, nah inggih istilahnya tah. Nah itulah apa bahasa kitanya karena orang terpelihara daripada fitnahnya orang beilmu. Karena orang yang sombong satu tadi adalah pangkat itu termasuk beilmu, itu pangkat ngarannya. Yang kedua yang paling banyak orang sombong adalah napa harta. Inggi itu banyak benar. Nah ilah inggi lah jaka bahasa kitanya tuh dengan banyak besi harta lalu merasa lebih daripada orang lain. Inya merasa orang lain lebih hina daripada inya. Kada mau lagi nyebat tulangan tuh kada mau lagi. Merasa hebat bang. Suruh taros. Suruh taros. Inggi kada mau nang salah saurang namanggawi aja kada apa kita sama aja. Inggi jadi orang jangan pian kita kada apa kita sama aja duduk sini aja sama aja pian barataan. Kan misalnya tuh bagus hebat macam itu. Nah coba berapa banyak karena orang yang beda sudahlah kada mau lagi bakawan, kada mau lagi bakumpul, kada mau lagi sakadudukan lawan orang biasa, ya sombong itu kaleh. Nah inggih. Nah apalagi diantaranya inggih pertama pangkat, yang kedua apa tadi inggih harta, yang ketiga yang paling banyak melar sombong adalah rupa. Nah rupa leh inggih bunga awak bagus baju bagus dan sebagainya. Nah itu maulah orang sombong banyak benar leh. Nah inggih ada usaha apalagi ke majelis kebaikan leh inggih apalagi di tempat-tempat kebaikan baagakan ada usaha leh inggih bukan tempat untuk baagakan leh inggih tempat untuk beribadah ya leh inggih asal kawa menutup aurat aja sudah kan kayak itulah. Kadang bilang misalnya harus bajunya harus larang, tasnya harus larang, inggih sandalnya harus larang. Yalah inggih itu kan mau modalnya.
Lah kita kan majelis ilmu ke majelis kebaikan ini akan beribadah kada hendak baagakan usah. Ya le inggi artinya nang sak adanya aja. Nah macam itulah nah inggi. Nah kembali. Jadi amun kawa kita ini menjadi orang yang alim lah kun aliman. Cuma seandainya nih kita ini kada menjadi orang yang alim, ilmunya kada kawa kita bari kalah orang. Padahal punya kita ini kawa membari kalah orang luar biasa ilmu. Leh inggi di antara hadisnya Rasulullah nang artinya kita pernah melajari orang satu huruf. Inggi kita ini berilmu alhamdulillah, cuma ilmunya ilmu huruf hijaiyah, ilmu juga ngarannya. Leh kau malah jadi orang satu huruf saja kau malah jadi, napa balasannya Allah? Dibalas Allah karena ada satu istana di dalam surga satu huruf. Nah hebatnya baguruan kita leh. Nah hebatnya baguruan kita luar biasa. Nang pernah melajari kita, makanya jangan sampai dihinakan, jangan sampai kada tahiran nih paguruan-paguruan kita nang mulai di bawah nang alif di atas a, alif bawah i, alif depan o, a i o. Itu kada sampai orang belajar macam itu. Lain hari kayak itu aja. Inggih ba mati sin bawah bis ya macam itu hijaannya kada bisa Allah. Lah inggih mungkin bubuhan nang satuhani bisa barangkali lah kayak itu cara mengajinya han pian luar biasa pian. Inggih perjuangannya han macam apa paguruan melajari tetap kita hormati biar nang kita sudah jadi al-alim al-alamah ada paguruan mengaji inggih tetap baik kita hormati. Kenapa? Karena jasanya luar biasa. Macam itulah. Ini kadang-kadang lah inggih nang jangan bandar itu kita ucapakan apa ucapannya bakas guruku. Nah itu katulahannya apa ilmunya kada manfaat kena lah bakas. Kalau kata-katanya bakas berarti ampih ya nang kata-katanya tuh jakanya kawa pulang ilmu nang sudah dibadiakan sidin unjuk pulang kawalah kada kawa lagi. Nah berarti kan ada bakasnya, berarti kan ada ampihnya ngan paguruan tuh selamanya. Kalau nya kada selamanya napa garang unjuk pulang nang disidin nang bakas sareng belajar batu hokto diunjuk pulang kawalah kada kawa berarti kada kawa bakas kada kawa ampih guru tetap guru. Nah cuma itu kita guru-guru kita nang tuha-tuha atau nang sudah meninggal dunia. Nah tetap kita kenang-kenang kita ingatkan kenapa itu jasa sidin benar-benar lah kun aliman. Kalau kita menjadi orang alim au muta'alliman namanya kada kau menjadi orang nang alim nang kau melajari orang ajak barang belajar. Leh aja barang belajar kita ini ada waktu leh ada awak sihat ada rajaki kawa kita belajar inggih paham alhamdulillah belum paham alhamdulillah juga nyata belajar itu dah lah. Sapaling kurang orang nang menuntut ilmu sapaling kurang nang didapat adalah dosa diampuni itu sepaling kurang. Kenapa garang jadi dosa nanti nang lain kada dapat? Kenapa? Karena bayi datang guring. Misalnya tam datang guring lah, inggi jananya pas jamnya jam guring mulang. Ya le inggi. Kemudian yang terpangantukan juga. Ya le inggi. Kadang-kadang bisa kan macam ini di rumahnya kada taguring. Kenapa kada uga mau taguring barabah kada taguring. Makanya nyaman babantal, batilam, baasi bagi pas angin kada taguring. Bawa aja ke majelis ilmu. Paling nang 5 menit kabar hangor tuh Bang. Taguring. Yalah inggi kan kada dapat ilmu kan ilmunya kada dapat karena guring. Jangan guru satu matnya lah takkan hari ini ceramah aja. Nah Bang teh taguring padahal kan ya rajin juga setengah jaman juga cuma taguring. Nah yalah inggi kan paling kurang dapat apa dosa diampuni itu paling kurang sudah. Ada yang kada paham belum paham kadang setengah paham aja paling kada tapi dosa diampuni dulu. Itu yang paling kita cari ketika kita hadir majelis ilmu. Nah jadi kita jadikanlah kita ini penuntut ilmu. Inggi di mana ada waktu tadi. Inggi kada kawa saban hari seminggu sekali, kada kawa seminggu sekali setengah bulan sekali, kada kawa setahun sebulan sekali. Yang penting ilmu itu jangan dijauhi. Itulah inggi kada kawa nang jauh nang parak. Inggi kada kawa nang parak nang jauh.
sama aja juga yang ada ini artinya apa karena rajakinya nya ada jawaban lah kita kada mempermasalahkan ada orang katunya mengaji nang jauh nang parak kada tak kaji kada jadi masalah ya tak padahal guru nang parak ada cuma ke guru nang jauhnya mengaji kada jadi masalah kenapa nya rajakinya di situ ilmu tu rajaki leh inggi jadi kada usah kita mahiran nih tak artinya kamane kita buka hatinya cuma asal guru nang bagus ini jauh mengaji soalnya salah jangan juga jadi hati-hati nang jauh itu mengaji leh inggi amun nang jauh nang kada masyhur nah lah ingin nang rancak kita nang rancak ini kan kita menjadi orang penuntut ilmu cuma penuntut ilmu lawan guru nang berilmu bujur kalau bahasa wahininya ilmunya mu'tabar ilmunya bujur paguruannya bujur jika dilihat di sejarah kita misalnya mengaji keluar usia presiden usia gurunya di mana pernah mengaji gurunya si A di mana sekolahnya di sini itu ngarannya mau tabar ngarannya hebat itu berarti itu nang patut dituntut inggi ini kada siapa gurunya Jarti anu ngarannya inggi kamana sin baguru sidin kada bagu guruan langsung dapat ilmu aja mantabuk ilmu misalnya toh inggi cuma hibat sidin napa hibatnya kau membaca pikiran kau membaca dalam hati hibat kalau jar nah jangan dulu hati-hati sidin baca kitab dulu ada kitabnya kitab apa kada tahu juga pina catatan aja nah hati-hati tak leh inggi cuma hibat tadi inggi kau melihat nang di dalam hati kau nangguh nang sudah terjadi apa-apa sarbaganya ikam semalam anu kalujan tahu sidin hibat kelak hati-hati inggi jar abah berusaha kumpul juga amunnya ada kaina orang nang hibat kau bahilang tadahulu jin tu kau bahilangnya kada wali yalah istilahnya tah amun ada nang kau tarabang di sini tadahulu burung kada hibat berarti ada nang kau bajan di atas banyu tadahulu kuduk kau bajan di atas banyu ya sidin nah jadi apa nang bujur orang hibat itu napa istiqomah ujar sidin adalah itu akhir zaman lah nah al istiqamah khairun min alfi karamah nah istiqamah itu apa lebih baik daripada 1000 karamat nah jadi kita wah ini jangan tadi baca nang hibat nang kawal tangan lah di tatak-tataknya aduh sah inggih nang kawal misalnya seandainya tuh inggih kita ini anak mencari paguruan mencari nang hibat nang itu hanyar kita jadi paguruan kan usah carilah paguruan amalannya bagus kayak orang bahari istiqomah orangnya aja nah iya aja dah itu nah inggih wahini karena wahini ini nang ujar Nabi karena akhir zaman itu ada 73 gulungan Islam nih 73 gulungan inggih maka hanya satu nang bujur nang 72 sasat maka bahayanya ini nang 72 ini mengaku juga bujur jadinya kami bujur juga nah itu bang kita jadi nang inggih jadi nang bahasa kita rancak tas salah tempat itu hati-hati lah nah inggih cuma kita ini syukur baisian paguruan nah kita ini syukur inggih tahadus bin ni'mah kita baisi nang kaya misalnya abah guru sakumpul leh inggih jadi nang guru-guru kita nang kita tuntut tuh inggih pasti dah nang kita jalan nang jalurnya ke sana kayak arwah misalnya apa guru Ridwan guru Kapuh kan murid guru sakumpul juga arahnya ke sana juga arwah misalnya guru Zuhdi ke sana juga ya lah inggih ada nih guru Ahmad Barmawi ke sana juga nah kada ada nama lincingnya atau kada ada nah itu nang pasta nah ya lah inggih tinggal kita ya lagi ada waktu di mana tuntut ilmu eta nah inggih nah jadi kun aliman atau au muta'alliman jadi penuntut ilmu cuma hati-hati menuntut tadi jangan tuntut terus pada belampu lagi jangan tuh di hati juga cari gurunya nang bujur nang mu'tabar ngarannya kitabnya mu'tabar gurunya mu'tabar tanya terkenal dikenal masyhur aja sudah kamu paguruannya tahu sekolahnya tahu di sini di mana nah, itu aja silakan karena sudah zamannya lain lah zamannya lain karena sudah munculan sudah nang macam-macam sudah lah inggih nah itu jadi hati-hati tak nah inggih jaga keluarga lah nang bagus tuh betakun ulun guru hendak mengaji nah ke mana aja sih dan ampah kahilir misalnya kasih itu nah siapa gurunya si A oh jangan jasidin itu apa ngarannya bahasa kitanya gurunya inggih banyak pro kontra kada usah jasidin kan kau betakun nah bagus betakun nah inggih nah sudahlah inggih
Nah jadi kun aliman au muta'alliman lah au muhibban apa au mustami'an amun kada kawa kita menjadi nang penuntut ilmu nang kita nang sakulah dan sebagainya au mustami'an aja katuju bade dengar barang nah bade dengar ya la inggih itu pun bagus nah inggih pala takun khamsan maka janganlah engkau menjadi yang kelima yaitu apa orang nang kada mau katujuh. Nah ini karena kita yang keempat tadi apa au muhibban. Nah ini au kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban. Nah amun kada kau jadi orang alim, kada kau menjadi orang penuntut ilmu, kada kau menjadi orang nang pandangar aja katujuh barang. Nah katujuh orang alim, katujuh orang menuntut ilmu, katujuh orang nang bada dengar, katujuh barang hati ini katujuh. Seorang ini kada alim, seorang ini kada kaubaran, ini cuma katujuh aja. Ini misalnya aku ini tapi kaubaran namun sateban minggu, paling setengah bulan sekali. Cuma kau membantu, berarti katujuh ngarannya. Kau mendukung, nah itu sama aja juga. Ini termasuk nang salamat juga. Nang jangan to, nang khamsan, nang kalimat alim kada. Penuntut kada, pandangar kada, katujuk kada, nah itu nang patuh lik jar Nabi maka binasa. Nah macam itu. Nah, jadi kita kembali itu sifatnya Allah alimun tadi, artinya yang mengetahui. Nah ini mustahil yang jahil dalilnya yaitu dalil sifat ilmu adanya. Nah apa tuh? Wallahu bikulli syai'in alim itu dalilnya lah. Nah kemudian kata beliau maka fatut bagi mukmin mu'taqid ia senantiasa minta pertolongan daripada Allah Ta'ala di dalam tiap-tiap hal ihwalnya. Nah ini kita nih hal ihwal kita nih napa-napa macam-macam lah inggi hal ihwal kita macam-macam cuma tetap kita minta lawan Tuhan supaya ditolongi Allah. Kenapa garang? Karena Allah maha mengetahui. Ini contoh, kita kadang-kadang toleh, hendak berusaha, misalnya supaya sugih, kan halnya kita berusaha, kehendak kita sugih, ya lah cuma minta lawan Allah ya Allah, mudahan ulun beri yang terbaik, nah mudahan ulun dapat rezeki yang halal, mudahan ulun kawa beisi harta banyak. Sekalinya kada diberi Tuhan harta seandainya atau kada diberi Tuhan harta nang banyak tadi, nang samampu-mampunya, nang samayu-mayunya secukupnya aja. Kenapa jangan sarik? Kenapa? Karena Tuhan maha mengetahui. Tuhan tuh tahu benar, mengetahui benar lawan kita ini. Amunnya diberi harta nang banyak, bisa kada minta lagi. Bisa kada ada lagi sembahyang duha, bisa kada baca lagi surah Waqiah. Kenapa? Oh sudah tulus hajat misalnya tah. Nah Tuhan tuh mengetahui lalu kada diijabah Tuhan nang banyak nang kita kini. Kenapa garang? Karena kita tadi minta lawan Allah, karena Allah lah yang maha mengetahui. Nah macam itu. Apakah hal ihwal kita Allah wa anta alimun biha wa basir. Tuhan itu maha mengetahui dan maha melihat apapun hajat kita minta lawan Allah tadi. Nah itu amalnya daripada sifat alimun tadi. Jangan sampai kita kada minta pertolongan lawan Allah. Kenapa garang? Karena Allah itu maha mengetahui. Nah makanya diantara keyakinan dalam hati kita bahwasanya apabila apapun yang diberikan Allah kita yakin itu nang terbaik. Kenapa kita yakin yang terbaik? Karena Allah nang mengetahui. Inggi sangkan kita nih jaka ibaratnya tah harta nang banyak nang bagus itu sepengetahuan kita, sepengetahuan Allah kada bagus. Makanya inggi sederhana aja hidup misalnya tah. Oh jar Tuhan ini diberi harta nang banyak aja makalahan. Kenapa garang jadi harta nang banyak? Jar misalnya padahal amalan sama amalan beimbai amalan nang si A berhasil, nang si B kada berhasil, kada boleh sarik si B. Kenapa? Karena Tuhan mengetahui si A ini bagus diberi harta banyak, ini pamurah luar biasa. Nah, misalnya tah. Nah kita harus yakin kenapa Allah maha mengetahui. Nah ini.
Nah, apalagi dan minta peliharakan daripada tiap-tiap kejahatan dunia akhirat adanya juga. Jadi minta juga lawan Tuhan yang Tuhan ini maha mengetahui, yang mengetahui itu Allah Ta'ala juga. Minta lawan Tuhan apa? Minta supaya kita terpelihara daripada tiap-tiap kejahatan bala dunia ataupun bala akhirat adanya tadi. Itu amalannya lah. Nah, inggih kenapa? Karena Tuhan maha mengetahui. Jadi kita jangan sampai lepas inggih minta tolong kepada Allah, jangan sampai lepas minta perlindungan kepada Allah di dalam apapun. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kita menyembah kepada Allah dan kita pun minta pertolongan kepada Allah. Nah, itu jangan lepas tak. Inggih kalau pang misalnya lah kita inggih beribadah ini karena misalnya kita pang kawa beribadah, kita pang mengusahakan ibadah, kita pang nang berbuat ibadah kada semata-mata itu adalah pertolongannya Allah. Nah, itu nang kita garis bawahi. Jadi kada bahasa kitanya itu usaha kita. Makanya kalanya kita nih kawa beribadah, kawa menuntut ilmu, syukur benar. Kenapa syukurnya? Ditulungi Allah. Berapa banyak si hamba ini kena nang kada ditolong Allah. Arti kada ditolong Allah tuh kada kuasainya beribadah, berarti kada ditolong Allah ya tak? Inggih. Walaupun seandainya tah mudah aja nya padahal jakanya beribadah tuh. Inggih seandainya tuh jakanya nya hendak beribadah tuh mudah aja. Napa jadi mudah aja? Para lawan langgar. Inggih para lawan masjid, para lawan majelis ilmu, jakanya hendak umpatan beribadah tuh nyaman aja. Amun ditolong Allah. Nah lah inggih. Cuma kadang-kadang nang ditolong Allah nang jauh, ditolong Allah aja kawa tulak. Kawa sembahyang berjamaah, kawa menuntut ilmu. Kenapa garang ditolongi Allah? Nah lalu kita nang hadir kawa sembahyang berjamaah, hadir majelis kebaikan, apalagi makamnya syukur, terima kasih ya Allah pian tolongi ulun. Kenapa? Karena kada ada sesuatu yang terjadi melainkan daripada pertolongan Allah juga. Nah, jadi syukur ya lagi. Ini ditentukan Allah. Berapa banyak Tuhan kada manulungi tadi. Tuhuk manuduhi sudah. Tuhuk membawai kawan nijar kawan aja amun keumpatan 1 juta aku bari. Misalnya kawan saking hendaknya membawa tah kebaikan, saking hendaknya keluarga nih supaya tak kumpul dalam kebaikan udah ya tuh kada hakun juga Tuhan kada manulungi sudah. Ada kawa di apa itu leh. Nah ini jadi kita kadang memandang orang itu sudah orang juga yang nyata kita nih jadi syukur ditolongi Tuhan, yang mana harapan tuh mudahan pertolongannya Allah ini senantiasa didapat. Jangan baampihan ya Allah tolongi ulun nah dalam ibadah ya leh. Nah ini kawa hadir majelis ilmu, kawa hadir majelis zikir, kawa hadir salat berjamaah dan lain-lainnya, tempat kebaikan dan lain-lainnya. Ini syukur kenapa Tuhan manulungi tadi. Nah ini. Nah kemudian selagi akan datang sifatnya Allah yang ke-17 ngarannya Hayyun, artinya yang hidup. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ilmu yang manfaat dunia akhirat. Mudah-mudahan senantiasa kita diberi taufik hidayah kau mengamalkan ilmu yang ada, dan mudah-mudahan pula kita diistiqamahkan dalam mengamalkannya. Mudah-mudahan kita dijadikan Allah hidup beriman, mati membawa iman, husnul khatimah, masuk surga bigir hisab bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma